Haleluya! Iqnan mirnan navmaqtser muiq-awr, nishawq-aq iqnan navmaqtser muiq-eu mae. Aqdui daefzir maeqhu paw taef-aer candav lef nya-awr, muiqdui dui-eu nymrshawq aryamq-anr laqkhaq caer-awr nuisar of-eu aryamq lafkhoer, aqdui saflar dzardzaq-awr dzardziv dziv-eu aryamq mae. Aqdui-euq nuinoeq nuilov parlar nya-eu uqtaf, aqdui saflar paw tsawrkhav khavlar nya-awr, aqdui daefzir bawle zale-awr, yawqdzer dzaq-anr navluf muiqlar sanrlar nya-eu gharduq mae. Heu-aq tsaq-awr dawr-eu Miqyaer-euq dawq taq-iq sanqbof-anr nae yurdov lef-euq ma. Iqnan-euq uqdzan-aq, yawtsaq yawdawr jeq bisiq nya paq-aer mr-awq laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof-aq, Yorhaq deuvma 8 deuvyaq 32-anr bae heulof-aer aertaq-euq mae. Nawmaf yawtsaq yawdawr jeq-anr siqnya ngae, yawtsaq yawdawr jeq nawmaf-anr puirpyaeq naeqlaf taef-a. Nymq-mr arsaq saq-eu aryamq lafkhoer, yawcawv ghaq-eu gar-aq, guv-eu jeq hawr-eu jaqmyawf myawf-eu jeq nae tsawrhaqzaq-anr lavcawv-eu laer mae. Aerkhawf, aqyawf nae murjur jur-eu jeq-anr nae buq-ir nya-eu ghaqpyawq-aq, tsaq-awr dawr-eu jeq yasiq nya-eu mae. Teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr huiqdui dui mir-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqdui-aq, tsaq-awr dawr-eu Miqyaer-euq dawq anr-awr, yawqghaq navluf tsaq-awr dawr-eu Miqyaer-euq dawq siqnya larni, mirtsaq khoertav jawr-eu yawqghaq navluf, mirkhanq yawqkhanq navluf, dawq yawqdawq navluf heu siqnya larni laejae luf ma. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, yawqmeuq navluf, tsaq-awr dawr-eu Miqyaer-euq dawq-anr nae yawtsaq yawdawr jeq-anr siqnya larni, heupov guirdeuv deuv gar tiqkawv lof-aer gmlar-awq. Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq-anr sheuqghae-awr bosav laf mae. Miqyaer aqyawf-euq yaerbof hawr-eu yawshawr saflar-anr ghoe-awr heulof-aer janr-eu mae. Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr-anr siqnya larni mr-awq. Aqjeq mirnae aernar-aq, tsawrhaqzaq Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr-anr maqsiq nya nar-aq, aqyawfmaf jaqmyawf bimyawf-awr bikhoeq-eu uqtaf, bi lavcawv-eu mae. Miqyaer aer-eu, Ngaq-euq tsawrhaq yawtsaq yawdawr jeq maqsiq nya-eu mirnae bi lavcawv-eu mae. Nawr yawqha Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr siqnya larni taef-aer laejae-eu maqngeur-eu, aqcawq Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq siqnya larni khawf laejae-awq. Sanqpaq Yeqsur Maqtaeq deuvma 28 deuvyaq 19 lafkhoer aer-eu, Khoermirnae nawmaf ir-awr, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni mr ir-awq. Aermawf-eu nar-aq, aqyawfmaf-anr yawtsaq yawdawr jeq maeqnaeq tsovnaeq-awq laer aermawf-eu mae. Aqyawfmaf jaqmyawf maqbi myawf ni aqjox-aer yadaef-eu nga laer bisiq nya-awq. Aqsurghaq maqkaq, Miqyaer-euq dawq-anr maqsiq nya nar-aq, yawzanr lafkhoer jawrluf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, Miqyaer-euq dawq-aq, yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu yawshaef pyeuf-eu mae. Yawshawr saflar maqanr-eu tsawrhaq-anr durni, aqjeq mirnae aernar-aq, yawshawr saflar-aq, yawtsaq yawdawr-euq saflar mae. Aqyawf-aq, nawq-anr yawtsaq yawdawr dawqtawvluf-anr panmaeq naeq-eu ghaq mae. Teumirnae nawr yawtsaq yawdawr jeq-anr cantae nya-eu taef maqngeur-eu, aqcawq khawf yawtsaq yawdawr jeq bisiq nya lar nya-eu mae. Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr-aq, Miqyaer-euq dawq-aq, nawq-eu daeqdaq-eu duq hawr-eu tanqdaq-eu duq pyeuf mae. Jaceuq deuvma 91 deuvyaq 4. Heu-euq baqda mirnae aqdui Miqyaer-euq yaerbof-anr ya laejae-eu mae. Heu-aq, nawq-anr puirpyaeq naeq-eu uqtaf, yawzanr jeq-anr haedov ghae-eu mae. Guiqlanq shardawq. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, nawr ngamaf-anr nawq-eu yaerbof nae yawtsaq yawdawr lafkhoer bidaef-awr, nawr nuikhanr shir-eu lafkhoer bidaef naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqdui dui mir-a. Nawq-eu zaqdeuq mirkhanq khanqlan nawq-eu yawtsaq yawdawr jeq-anr siqnya larni mrluf ngae, nawq-eu tsaq-awr dawr-eu jeq mirtsaq-euq khoertav doeni javluf-eu mae. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer, Aqmeq. Aqyuif nyir yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav-awr, laqkhaq caer-awr nuisar of-eu jeq, Yeqsur Kali lafkhoer nae oe-euq jeq, yawqghaq navluf-eu daefzir-anr javluf-ur.